Tripura hasteni rwchapkwrwng Chiru Kumar Debbarmani bwsla Sanjoy Debbarma achomsa bohokni bemar manjagwi thongoro kwlai tongnani nangkha. Omor 48 bisi, block Churilam, kami Satumura tei obono karwibo kwbangma mal mata phalwi naijakha, phiya mungsa hammani nukya tei naijaknani bo haino khoksa rang kwrwikha. Thangnai bisio bihik stroke wngwi thwimani tabuk phano muitu se pokyakho, phiya tini ani sago se bohokni bemar kotor manjaknani kwlai sio. Belai khe kha khamjak, yagulo bwsa khoroknwi chikon chikon nugwi mwktwi kwlaio bupha Sanjoy Debbarma. Omo hai kheno Tripura hasteni Tiprasarok takhuk Sanjoy Debbarmano chubajadi hwnwi koikha Sanjoy Debbarma. Choya karwi naithokni chini mangpili-o. TV channel no hambai yaphuru. Tai mile tini boni through khe se sinijagwi tini chubajakma ba. Tini je chubanai rokni ang bung saklaino, je se chubanai rokni ang total milwi bwswng ka ang saono. Puilano sanai je chubanai rokno hambai. Tabo ang bung sakinai. Jyotilal Debbarma, bo chubakha. Pathan Moni Tripura bo chubakha, Pradip Debbarma bo chubakha, Jyotish Debbarma bo chubakha, MR Digendra Debbarma bo chubakha, Komla Ranjan Debbarma bo chubakha, Saranjit Debbarma bo chubakha, Tara Kumar Jamatia bo chubakha, Somili Debbarma bo chubakha, Galpul Sai Chakto bo chubakha. Pancha Singh Jamatia bo chubakha. Rajkishore Jamatia bo chubakha. Pancham Debbarma bo chubakha. Hongkulu Debbarma bo chubakha. Mukesh Debbarma bo chubakha, MR Uttam Debbarma bo chubakha, Ratan Debbarma bo chubakha, Sanjit Debbarma bo chubakha, Nailoram Riyang bo chubakha, Ajoy Debbarma bo chubakha, Dosa Charan Tripura bo chubakha. Total milwi 2647 taka wngkha. Hwnkhe lukurok aswk bai tongya kho, tei kisa ma chubanai. Tangwi male, aswk 2600 rok bai tongya kho. Dos. Priya do, babo edit khai rw hwn. Ha? Aswk rang bai wngya kho, lukurok tei kisa chuba. Khe bumung kho sabai kha, tabuk kumuino je rang donate wngmani, abo ta kumuino rikhinai. Hwnkhe kumui thaisa thaini kok saono. Bono rwkha, hwnkhe tabuk ang kumui rwmani pore, chwng bo bai kok thaisa thaini se salainai. Thaisa gana phaidi. Je chubanai tabuk bukhuk chini ani khajani Tiprasarokno belai khe hambai. Tamo khe aswk rang kom bai ang kok choliya chukya kho. Norok kisisa maya, maya gwnang Tiprasarok bai. Kisisa, kisisa chubalai di jotono. Aboni bagwi ang Tripura hasteni sini joto Tiprasa lukurok bongno ang khulumno tai chibai yapharo.